Rekan-rekan Om Jim. Oh, ada dekat kayu sini. Iya, ada kayu nih. Tarik ke sana. Wih, besar ya. Besar. Mantap. Mulai. Wih, double strike ya. Satu lagi. Jangan, nanti dilar ke kayu ini. Besar ini. Enggak usah. Ayo, ada sebelah kayu apa ini? Iya, ada. Itu besar sekali. Wah, casting bareng TVK. Gigi. Melawan. Besar. Ada kayu itu. Udah lihat di kayu. Makanya dia nyamber. Masuk di kayu rekan-rekan. Apa yang penting dia ada situ. Terus balik baru ikat lagi. Nah, masih kok. Ada. Dikeluar. Mundur ke sedikit boleh. Aja maju di atas kayu itu. Lumayan 2 kilo.